Ceramika jest medium niezwykłym dzięki swej różnorodności. Łącząc w sobie kolor, rzeźbę, rysunek daje nieograniczone możliwości twórcze. Praca z gliną ma dla mnie symboliczne znaczenie jako akt kreacji, budowania kształtów, tworząc je od podstaw. W przeciwieństwie do rzeźby w kamieniu czy drewnie, gdzie dzieło powstaje przez usuwanie nadmiaru materiału. Rzeźby wykonane z szamotu noszą ślady kontrolowanego pęknięcia. Szczeliny wypełnione porcelaną oraz osad soli ujawniają procesy krystalizacji, erozji i narastania. Delikatna sieć mikropęknięć na powierzchni szkliwa działa jak zapis czasu, ślad doświadczeń. To właśnie w miejscach pozornej kruchości pojawiają się światło, struktura i napięcie wizualne podkreślające materialną i procesualną naturę obiektów.